Ci kalon suasana nanggroe uroe nyoe. Ci kalon keuadaan donya uroe nyoe. Jangankan di mana-mana, bak geutanyoe sendiri uroe nyoe tarasakan apa yang terjadi, bagaimana rumitnya uroe nyoe bak tapeujak aturan Allah. Beginilah masalah, karena ka pakat kubah, akhirnya Allah Taala geukubah dalam dunia nyoe tanyoe dengan penuh kehinaan. Tapeuhina peurintah agama, meuilanya udeb tanyoe dalam dunia nyoe. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada utusan Allah, siapa yang tidak mau tunduk di atas perintah Allah, maka ketahuilah, peue nyang peureulée taketahui, fa inna lahu ma'isyatan dhankan, hidupmu akan Allah Taala hancurkan, padahal belum datangnya uroe kiamat. Nyoe teungoh tanyoe rasakan. Keuluh keusah, taho han jeuet tajak, leubeh bak nanggroe nyang darurat, meulamprang teungku jeuet tajak-jak, teutapi donya uroe nyoe budé tan di musu, rudok ka gadôh, geumpa hana lam donya, ié raya hana lam gampông, tapi lé geutanyoe tahe ganteue lagée ureuëng teuceukeung. Kenapa? Ini adalah teguran Allah. Maka bék lé tameudawa syedara meutuwah, bék lé tameupiké masalah uroe nyoe dalam gampông. Itanyoe nyoe ikeue nyoe na pildes, na piléh keuchik, ha, tapiléh keupala desa. Dan na calon sidroe dua nyang ka na. Lôn peugah bak droeneuh lagée lôn peugah bak gob. Lôn peugah bak ureuëng droen lagée lôn peugah bak ureuëng laén nyang geulakée peundapat. Masalah piléh keuchik nyoe teungku cék that. Nyang rayeuk persaudaraan. Nyang bék na haba nyang jeuet keu salah peumahaman. Soe nyang calon, silahkan. Karena nyan hak selaku rakyat kedaulatan nyang na dalam nanggroe. Hak geutanyoe. Dan calon-calon juga saya sip syarat. Tetapi bék sampai terjadi fitnah. Nyang ka reuloh gohlom ék tapeugét, bék tatamah ngon ata nyang barô. Masalah talo meunang hana urusan ngon geutanyoe ureuëng ikot. Tugaih tanyoe usaha, meunang ngon talo urusan Allah. Hana neupatéh haba lôn, hana masalah, tapi nyang bék neulawan. Tuzillu man tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tarzuqu man tasya, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan bék neulawan. Nyan ayat Allah. Semuanya dalam ketentuan Allah. Aléh pih tanyoe hana dawa-dawa, aman. Ha, santai mantong. Ha, itanyoe masyarakat, termasuk lôn, tak usahlah berbicara nyang hana peureulée nyang jeuet keu upat. Hana merdeka tanyoe uroe kiamat. Gadôh peue nyang na amal keubaikan, amai teutan, tamutang lom ngon Allah. Maka, tugaih tanyoe ramé-ramé mengamankan suasana. Bék teujadi keulompok. Dubna ka anco nanggroe nyoe gara-gara banyak keulompok teutapi tidak bersatu dalam pemahaman. Sebenarnya, Saidina Umar ka lheueh geupeugah, akidah itu satu, percaya kepada Allah. Mandum tanyoe percaya Allah Taala Tuhan. Islam ka sepakat agama nyang geupeutreun lé Allah. Nabi geutanyoe hana meudawa. Tanyoe ka taakui Muhammad Rasulullah, aneuk Abdullah, adalah rasul nyang sah geukirém lé Allah Taala keunoe lam donya sebagai nabi peunutup akhir zaman. Lhée macam nyoe hana dawa lé ureuëng. Allah sidroe, Islam agama nyang beutôi, Nabi Muhammad rasul nyang nyata, peunutup bagi semua nabi nyang ka lheueh geudatangkan dalam dunia lé Allah. Nyang jeuet keu dawa pat? Donya. Nyang jadi persoalan uroe nyoe persoalan donya. Masalah persoalan kiamat, hana payah tameudawa lé geutanyoe. Allah ka teuntée sidroe, Nabi geutanyoe ka teuntée Nabi Muhammad, agama tanyoe ka teuntée Islam, semuanya sepakat. Lhée macam nyoe adalah ketentuan yang tidak bisa ditukarkan dengan uang, yang tidak bisa ditukarkan dengan apa-apa. Teuma nyang jeuet keu dawa lam nanggroe peue teuma, nyang jeuet keu dawa asoe donya. Nyan Saidina Umar peugah. Pakon ék jeuet keu dawa, pakon beda pendapat, Dasar beda pendapat karena beda pendapatan. Meunyoe sadub pendapatan, nyan hana beda pendapat. Meunan masalah. Pakon beda pendapat? Karena hana sadub meurumpok. Meunyoe sadub weuek, sép mai hana karu. Meuteue contoh, dawa tuha peuet ngon kaur. Soe rayeuk gaji lé? Rayeuk kaur. Buet soe le? Le tuha peuet peue le kaur? Kan jaweueb droe, hana kudoh, hana peuroh droe sidroe. Ha, ngat teuoh ju keudeh masalah nyoe, kuah, rapat teuh pajan-pajan rapat meulasah. Jadi, na pendapat, na beda-beda pendapat. Kaur kepala urusan. Urusan peue teuma nyang ka raya that? Até geupeugah kepala urusan teuntang ka na teken KTP siuroe 70 krek. Gampông lam gampông ureueng 50 droe. I tuha peuet. Hai meugeubleut pih bak geupeutimang masalah. Meunan si tuha lapan, meunan keu imum, meunan keu syik, meunan i sekdes. Bak geuteumuléh habéh-habéh, i bendahara hai rumpok meuplueng pih. Bak teumuléh-teumuléh. Nyang cok gaji ka rayeuk ureueng jih, nyoe kon kukheun keu kaur. Nyang tapeugah beda pendapat. Watèe rapat habéh hana timang. Pakon? Hana saban pendapatan. Karena hana sadub gaji. Beda buet. Man ék-ék tapeutupat ata nyoe? Han nunggu. Man nyang tupat jih paki, pulang bak Allah. Begitulah keuheundak Allah, dub nan jatah bahagian geujok lé Allah. Ka aman lom. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita. Tanyoe hana pat taelak intang nyan. Maka dalam hal nyoe, siapa pun yang mencalonkan diri menjadi calon pemimpin, lôn atas nama pribadi lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi pemimpin kepada kamoe, pemimpin nyang lagèe kamoe meudoa bunoe, ya Allah." Toh pemimpin nyang tameudoa bunoe, soe barangkasoe nyang geujok lé Allah. Tanyoe geuyue meudoa uroe ngon malam, sebagaimana na dalam Al-Quran, "Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Nyan doa meumohon peumimpin bak jroh lagèe geujok nyang geujok lé Allah. "Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina." Ya Allah, jangan Engkau hancurkan kami karena dosa kami. Tanyoe mandum na salah ngon Allah, baik rayeuk ataupun ubit. Tanyoe mandum na dosa deungon Allah dalam 24 jeuem. Na minét nyang tanyoe lakukan dosa, teuntèe saja Allah Taala beungèh geuh, sabab nyan buet larangan. Tapi tanyoe geuyue peugah bak Allah, "Allahumma la tusallit alaina." Ya Allah, jangan hancurkan kami dengan sebab dosa-dosa kami yang telah kami kerjakan yang dapat melawan aturan-Mu, ya Allah. La tusallit alaina bi dzunubina. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Bèk neupeubrat, ya Allah, ngon sabab salah kamoe. Kamoe ka salah, kamoe akui salah, ya Allah. Gohlom meutobat, neubri, ya Allah, hidayah dan syafaat keupada kamoe bantuan. Beu ék kamoe tobat. Tapi, ya Allah, bèk neubalah keupada kamoe deungon neukirém peumimpin, peumimpin nyang droe neukirém, man la yakhafuka. Peumimpin nyang hana yo keu droeneuh, wa la yarhamna, dan hana sayang keu kamoe. Cukup sakét udeb. Lagèe taudeb lam saboh rumoh nyang that leubeh bak dirasakan lé aneuk yatim piatu nyang laén ma laén abu. Mandum ui. Ma, ma ui, ma droe ka meuninggai, beudôh abu geumeukawen laén, ma nyan ma ui, dudoe hana treb bak nyan meuninggai abu ui, beudôh ma ui, yak mita yah ui, kiban hi aneuk nyoe. Iduek lam rumoh mak ai, mak droe jameun. Iduek lam rumoh yah ai, nyan keu yah kandong nyang ban meuninggai. Dudoe beudôh ma ui, yak mita lakoe laén, i aneuk nyoe jeuet nyan yah ui, yah tiri. Dubna peuduli ma ui keu aneuk ui. Seuréng keujadian hana that peuduli. Dubna peuduli ayah ui keu aneuk ui. Iduek dalam rumoh droe, iduek lam lampôh droe, iéh lam kama droe, nyan rumoh nyan ata geupeugét lima lé yah droe jameun, tapi dudoe ka meugantoe peumimpin. Ma, ma ui, yah, yah ui. Bagaimana kejadian perasaan aneuk nyoe di dalam rumoh nyoe? Nyoe Teungku alangkah sangat menyedihkan dan إن الله وملائكته يصلون.